Iawn, wel, dyn ni'n troi at Marc, pennod 7 y bore yma. Ydyn ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd adnodau 1 i 23. A i rai chi falle sydd ddim o'r gyfarwydd â Marc, mae'r Efengyl wedi gofnodi, wrth gwrs, mwyn dangos i ni pwy yw Iesu a beth yw'r Efengyl, ond ym mhenod 6 o'n i'n gweld lot o wyrthiau yn cael ei gwneud â Iesu'n datguddio'i natur i ni, fel y Duw sydd yn, os chi'n cofio wrthos diwethaf, cerdded ar y dŵr, fel yr bugail da sydd yn bwydo'r 5,000, oedd wedi bwydo'r 5,000 ac wedi dysgu'r 5,000 hefyd. A nawr, mae pethau newid chydig bach. Mae tôn, os hoffech chi'r Efengyl, yn newid fan hyn, Efengyl Marc. Ac yn sydyn, mae pobl yn dechrau ymosod, yn casglu o gwmpas Iesu ac yn herio Iesu. A nawn ni ddod at hynny wrth i ni ddarllen nawr. Adnod 1 te. Ymgasglodd y Phariseiaid ato, a rhai ysgrifenyddion oedd wedi dod o Jerusalem, a gwelsant fod rhai o'i ddisgyblion ef yn bwyta ei bwyd a dwylo halogedig. Hynny yw heb ei golchi. Halogedig yw brwnt gyda llaw neu aflan, jyst i rhagofn bod chi ddim yn gwybod. Oherwydd nid yw'r Phariseiaid na neb o'r Iddewon yn bwyta heb olchi ei dwylo hyd yr arddwrn, gan lynu wrth draddodiadau'r hynafiaid. Ac ni fyddant byth yn bwyta ar ôl dod o'r farchnad heb ymolchi, ac mae llawer o bethau eraill a etifeddwyd ganddynt i'w cadw, megis golchi cwpanau ac estenau a llestri pres. Gofynodd y Phariseiaid yr ysgrifenyddion iddo, pam nad yw dy ddisgyblion di yn dilyn traddodiad yr hynafiaid, ond yn bwyta ei bwyd a dwylo halogedig? Dywedodd yntau wrthynt, da y proffwydodd Eseia amdano chi ragrythwyr, fel y mae'n ysgrifenedig. Mae'r bobl hyn yn fy anrhydeddu a'i gwefusau, ond y mae ei calon ymhell oddi wrthyf. Yn ofer y maent yn fy addoli, gan ddysgu gorchmynion dynol fel athrewieithau. Yr ydych yn anwybyddu gorchymyn Duw ac yn glynu wrth draddodiad dynol. Meddai hefyd wrthynt, rhai da ydych chi am wrthod gorchymyn Duw mwyn cadarnhau eich traddodiad eich hunain. Oherwydd dywedodd Moses, anrhydeddad y dad ath fam, a bydded farw'n gelain y sawl afelltithiau i dad neu ei fam. Ond yr ydych chi yn dweud, os dywed rhywun wrth ei dad neu ei fam corban, hynny yw offrwm i Dduw, yw beth bynnag y gallesit ei dderbyn yn gymorth gen i fi, ni adewch iddo mwyach wneud dim a'i dad a'i fam. Yr ydych yn dirymu gair Duw trwy'r traddodiad a drysglwyddir gennych, ac yr ydych yn gwneud llawer o bethau cyffelib i hynny. Galwodd y dyrfa at o drychefn ac meddai wrthynt, gwrandewch arnaf bawb a deallwch. Nid oes dim sy'n mynd i mewn i rywun o'r tu allan iddo yn gallu ei halogi, ond y pethau sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n ei halogi. Ac wedi iddo fynd i'r tŷ oddi wrth y dyrfa, dechreuodd ei ddisgyblion ei holi am y ddameg. Meddai yntau wrthynt. A ydych weithiau hefyd yr un mor ddiddeall? Ond i welwch na all dim sy'n mynd i mewn i rywun o'r tu allan ei halogi. Oherwydd nid yw'n mynd i'r galon ond i'w gylla, ac yna mae'n mynd allan i'r geidi. Felly y cyhoeddodd ef yr holl fwydydd yn lan. Ac meddai, yr hyn sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n ei halogi. Oherwydd o'r tu mewn, o galon dynion y daw allan feddyliau drwg. Piteinio, lladrata, llofruddio, godinebu, trachwantu, anfadwaith, twyll, anlladrwydd, cenfigen, cabledd, balchder, ynfydrwydd. O'r tu mewn y mae'r holl ddrygau hyn yn dod ac yn halogi rhywun. Amen. Iawn, wel, dyn ni'n mynd i edrych ar y darn yma sy'n falle'n swnio fel darn cheery iawn ac exciting i ni ddarllen. Os fi'n onest, o'n i'n reit excited wrth baratoi y darn yma, achos fi'n credu bod e'n dangos lot i ni am ein cyflwr ein hunain, ond yn fwy na hynny, pam mae Iesu yn dymuno bod ni'n deall ein cyflwr ein hunain. Felly fel o'n i'n dweud, mae Iesu yn newid agwedd tym bach fan hyn nawr, o fod e'n amlygu ei hunan trwy wyrthiau a trwy weithredoedd, i fod e'n nawr yn amlygu pethau i ni
trwy eiriau wrth bregethu, a mae'n rhoi cynnwys y ddysgeidiaeth i ni. A dau beth ni'n mynd i edrych arno te, mae yna ddau frwydr yn mynd mlaen os liciwch chi. Yn gyntaf, traddodiad ac ysgrythyr, brwydr rhwng traddodiad ac ysgrythyr, ac yn ail wedyn, brwydr rhwng y tu fewn a'r tu fas. Okay? Syml. Traddodiad versus ysgrythyr, os liciwch chi yw round 1, a wedyn tu fewn versus tu fas yw round 2. Yn y frwydr yma mae Iesu'n delio gyda ge. Yn gyntaf te, traddodiad yn erbyn ysgrythyr. Mae hwn nawr adnod 1:13, os chi eisiau edrych yn eich Beiblau. Felly mae'r Phariseaid yn amgylchynu Iesu. Maen nhw'n dod o'i gwmpas ac yn herio a cwestiynu Iesu a disgyblion Iesu. Ond rili, beth mae'n neud yw herio Iesu, oherwydd mae Iesu'n athro, rabai. A felly beth maen nhw'n dweud fan hyn rili yw, dyw dy ddisgyblion di ddim yn lan, ond basically beth mae hwnna'n golygu di, ti'n athro rybys. Dyna beth maen nhw'n dweud. Pa fath o athro wyt ti? Os wyt ti'n methu dysgu dy ddisgyblion dy hunan yn iawn, beth sydd yn lan a beth sydd yn front. Os nag nhw'n gallu gwneud y basics, pa fath o ddisgyblion yw nhw, ond yn fwy na hynny, pa fath o rabai, pa fath o athro wyt ti? Ti ddim yn athro o gwbl os wyt ti'n methu delio gyda'r pethau yma. A felly, oedd yr hynafiaid, y traddodiad yr hynafiaid, neu'r henuriaid, os liciwch chi the elders, ond wedi gosod, yr hen Iddewon wedi gosod rhyw fath o draddodiadau o nhw'n gwneud mwyn trio dangos i bod nhw'n bobl oedd yn dduwiol ac yn ofalus o ddew ac yn y blaen. A felly dyna beth yw'r traddodiad yr hynafiaid yma, os chi'n wondran. O'n nhw'n neud pethau, wnaethon nhw ddarllen rhai pethau, fel golchi dwylo cyn bwyta, fel bod unrhyw beth oedd yn dod mewn i'r corff ddim yn frwnt. A o'n nhw'n golchi llestri pres yn enwedig, cwpanau, estenau a llestri pres mwyn eto, fi'n cymryd, dangos bod nhw'n lan, bod y bwyd sy'n mynd ar y llestri yn lan, a felly bod eu corff nhw'n lan, a mae be bynnag sy'n mynd mewn yn cael ei cadw yn lan. Okay? Dyna'r syniad. Nawr, maen nhw'n trio dweud am Iesu te, dyw dy ddisgyblion di ddim yn lan. Dyw dy ddisgyblion di ddim yn lan fel pobl, oherwydd dyn nhw ddim yn cadw at yr traddodiadau yma. Adnod 5. Gofynodd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion iddo, pam nad yw dy ddisgyblion di yn dilyn traddodiad yr hynafiaid, ond yn bwyta eu bwyd a dwylo halogedig. Felly maen nhw'n dweud, maen nhw'n aflan. Okay? Ond mae'n bwysig bod ni'n deall, does dim byd yn y Beibl yn dweud wrthyn ni i wneud y pethau yna. Does dim byd yn yr ysgrythyr yn dweud wrthyn nhw bod angen iddyn nhw wneud y pethau yna. Nhw sydd wedi penderfynu bod hwnna'n syniad da ar ei liwt eu hunan. Right? So maen nhw'n dweud, mae rhaid i chi wneud hyn, neu chi'n aflan. Chi ddim yn lan, chi'n frwnt. Mae Duw yn dweud, dim rhaid i chi wneud hyn. By omission, mae'n cadw mas o'r Beibl bod dim rhaid wneud e. A felly maen nhw'n gosod safonau sy'n dweud, os nag i chi'n golchi dwylo, chi'n frwnt. Ond Duw ddim wedi dweud hynny. Nhw sy'n dweud hynny. Okay? A felly maen nhw'n dod at Iesu ac yn dweud, pam bod y ddisgyblion di yn frwnt? A mae'r ateb yn dod, ateb Iesu, a mae'n ateb gwych, adnod 6:13. I chi'n rhagrythwyr. Chi'n wrong. Dyw'r disgyblion ni ddim yn frwnt. Fi'n arall eirio nawr gyda llaw. Dyw'r disgyblion ddim yn frwnt. Chi sydd yn anghywir yn beth i chi wneud. Chi sy'n anghywir yn gosod rheolau sydd ddim yn y Beibl o gwbl. A dau beth mae Iesu yn amlwg yn neud fan hyn te. Yn gyntaf, beth yw ei awdurdod e? Mae gyda Iesu awdurdod i hunan. Sdim angen iddo fe droi at y Beibl, ond eto mae'n defnyddio'r Beibl i hunan mwyn dangos y pwynt iddyn nhw. Mae'n dweud wrthyn nhw yn adnod 6 te, da y proffwydodd Eseia amdano chi ragrythwyr, hypocrites, fel y mae'n ysgrifenedig. Mae'r bobl hyn yn anrydeddu a'i gwefusau, ond mae eu calon ymhell oddi wrthyf. Mae'n troi at y Phariseaid, mae'n dweud wrthyn nhw, mae'ch calon chi'n bell oddi wrth yr arglwydd. I chi'n acto fel pobl diwiol, ond mae'ch calon chi yn bell oddi wrth yr arglwydd. Dwi ddim yn tynnu nôl yw e. O gwbl. Mae'n hollol onest gyda nhw. Ond mae'n dweud wrthyn nhw, y Beibl sydd yn dweud hyn,
A'r Beibl sydd yn dweud wrthyn ni eich bod chi wedi camddeall beth yw rheolau Duw i'w gymharu gyda rheolau dyn. Ddown ni nôl at hynny mewn munud, ond popeth mae Iesu yn ei ddweud, mae e'n mynd â ni nôl at na i roi'r esiampl i ni nawr, anrydeddau dy dad ath fam, a bydded farw'n gelain y sawl a felltithiau dad a'i fam, neu fam, adnod 10. Dyna lle mae'n mynd â ni nôl i. Eto, mae'n defnyddio y Beibl. A be mae'n neud yw, mae'n dod â dau esiampl, right? Mae Duw yn dweud hyn, a chi'n dweud hyn. Dyw'r ddau ddim yn cyd-fynd. Felly pwy sy'n wrong? Dyna mae'n neud. A na chi wers mor bwysig i ni. Pan i ni'n ymwneud â pobl sydd yn honni nawr, achos dyna beth oedd y Pharisëaid, honni bod nhw'n caru Duw, honni bod nhw'n addoli Duw, honni bod nhw yn addoli Duw ac yn agos at Duw, os ydyn nhw'n rhagrithion, yn hypocrites, sut mae dangos iddyn nhw? Beth yw'r arf sydd gyda ni i ddangos y gwir yng nghanol anwiredd y Beibl? Yr ysgrythur. Dyma'r unig awdurdod sydd gyda ni. A dyma beth mae'n neud. Mae'n dweud, wel, dyma beth mae Duw yn dweud, dyma beth i chi'n dweud. A mae'r ddau, dyn nhw ddim yn cyd-fynd gyda'i gilydd. A felly, beth yw ein arf ni? Mae Iesu'n gosod esiampl hyfryd i ni. Hwn yw'r arf, yr unig arf sydd angen i ni. Os ych chi eisiau gwybod y gwir, mae e mewn fan hyn. Sy'n eisiau rhagor arno ni o gwybod. Mae popeth sydd ei angen arno ni yng ngair Duw. A felly, os ych chi'n poeni am rhywbeth, os ych chi ddim yn siŵr am rhywbeth, os ych chi'n clywed rhywbeth, yn enwedig yn ein dydd ni, lle yn enwedig chi bobl ifanc, chi'n clywed pethau yn yr ysgol, chi'n clywed pethau ar YouTube, pob math o bethau gwahanol, hyd yn oed pethau weithiau, chi'n meddwl sydd yn dda ac yn dduwiol ac yn feiblaidd. Achos bydde pobl yn edrych ar rhain ac yn meddwl bod nhw'n dda ac yn dduwiol ac yn feiblaidd. Chi'n gweld? Bydden nhw'n edrych ar eu Pharisëaid a meddwl, wel, sneb yn gwybod yn well na nhw, maen nhw fod yna i ddysgu pobl am Dduw. Ond dyma y lle ni'n mesur. Dyma yn awdurdod ni. Dwi ddim hyd yn oed eisiau chi wrando ar beth i fi'n dweud, os nag ych chi'n gweld yn gyson y beth mae'r Beibl yn dweud. Pwysig iawn, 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 bod ni'n deall hwn yw gair Duw. Nid fi, nid unrhyw un arall. A felly dyna beth mae Iesu'n gosod i ni fan hyn, sef y patrwm a'r egwyddor yma. Lle mae gwirionedd, yr unig gwirionedd allwn ni sefyll arno, yn y gair. Bob tro yn y gair. Ond mae hwnna'n her i ni. Pa mor dda i ni'n gwybod e? Pa mor dda i ni'n pori trwy'r gair? Faint i ni'n... Os mae dyma y gwirionedd, pa mor aml i ni ynddo fe? Dylai bod ni'n... Rhai pobl ddim yn hoffi'r gair yma, saturated, yn y gair. Fel sponge. Chymod pan chi roi sponge mewn yn y dŵr? Os chi eisiau gwybod beth sy'n wir, dyna beth sy'n angen arno ni. Llenwi ein calonau, ein meddyliau, ein bywydau gyda gwirionedd gair Duw. Dyma ni, mae Duw yn dweud, fi'n siarad â chi bob tro chi'n troi ato fe. A wedyn, hwn yw'r lle ni'n mesur. So, y ddau beth, bod ni yn llenwi'n bywydau ni gyda fe, ond bod ni'n mesur popeth yn enwedig yn ein eglwys ni i ni'n gwneud yn ôl gair Duw. So, bod ni'n dweud, wel, ydy beth dyn ni'n gwneud yn gyson gyda beth mae Duw yn dweud y dylen ni'n wneud. A dyna beth mewn gwirionedd mae Iesu mewn mlaen i ddweud. Mae'n dweud wrthyn nhw, chi'n rhagrithiio. Chi'n dweud un peth ond chi'n gwneud peth arall. Chi'n dweud i ni'n agos at Dduw, i ni'n lan. Ond dyw e ddim yn wir bod chi'n lan, oherwydd chi ddim hyd yn oed yn cadw at orchmynion mae Duw yn gosod ar eich cyfer chi. Ac yn wath na hynny, i chi'n dweud bod eich rheolau chi yn bwysicach na gair Duw. I chi'n gosod uwch ben gair Duw. A dyma mae'n rhoi esiampl, yr esiampl na'n adnod 10 o'n i'n sôn amdano. Anrydeddau dy dad ath fam. A maen nhw'n dweud, wel ie, ond os ydw i'n dweud wrth fy nhad a'n fam, wel, gallwn ni ddefnyddio beth i fi'n gallu rhoi fel rhodd i'r arglwydd, fel offrwm i'r arglwydd, so well i fi beidio wasto hwnna arno chi. Sa'n ni'n ymwneud â chi rhagor, fi'n mynd i anrydeddu Duw yn lle. Mewn geiriau eraill, ffordd o phobo off. Mam a dad, sa'n gofod gofalu amdani nhw, a fi'n mynd i smalio yn lle bod popeth sydd gyda fi yn offrwm i Dduw. Ofnadw. A be maen nhw'n gweud yw, wel, mae yna cafiat fan hyn. A so mae'r rheol yna yn fwy pwysig na'r rheolau Duw. Chi'n gweld y pwynt, gobeithio? A felly dyna beth o'n nhw'n gwneud, pethau fel yna. O'n nhw'n dweud, wel, mae'r Beibl yn dweud hyn, ond mae hwn yn wahanol.
A felly, dyn ni'n gallu gwneud hyn. A dyma beth mae Iesu'n gwneud, mae'n galw nhw mas. Mae'n dweud yn glir wrthyn nhw. I chi ddim yn cadw at air Duw, a chi'n gosod eich reolau'ch hunan uwch ben gair Duw. Adnod 8, yr ydych yn anwybyddu gorchymyn Duw ac yn glynu wrth draddodiad dynol. Adnod 9, meddai hefyd wrthyt, rhai da ydych chwi am wrthod gorchymyn Duw mwyn cadarnhau eich traddodiad eich hunain. Achos mae un yn mynd yn erbyn y llall. A felly beth maen nhw'n wneud trwy wneud hyn, adnod 13? Yr ydych chi'n dirymu gair Duw trwy'r traddodiad a drosglwyddi'r gennych. Tynnu grym o ddiar, dirymu gair Duw. Yr ydych chi'n gwneud llawer o bethau cyffelib i hynny. Un esiampl yw hwn, mae Iesu'n dweud. A chi'n gwneud cymaint o bethau eraill. A felly mae Iesu'n glir iawn, nag yw e? Beth mae gair Duw yn dweud yw'r ffordd dyn ni yn dod â gogoniant i Dduw. Dyma'r ffordd dyn ni'n anrhydeddu Duw. Dyma'r ffordd, os chi eisiau plesio Duw, dilynwch y Beibl. Os ych chi'n caru Duw ac yn dweud eich bod chi'n addoli Duw, mae rhaid fod e'n gofod bod yn gyson gyda'r Beibl. Os ddim, dych chi'n dirymu gair Duw. Dych chi'n gwneud yn fach o air Duw. Dych chi'n gweud sdim ots am air Duw. Dyw beth mae Duw yn dweud ddim yn bwysig. Ach, y broblem gyda'r Phariseaid, wrth gwrs, yw, o'n nhw ddim wir yn poeni am Dduw, o'n nhw'n poeni am ei hunan. O'n nhw moyn defnyddio i ddewiaeth a y drefn Iddewig mwyn dod â statws a sylw i'w hunan. O'n nhw ddim hyd yn oed eisiau cydnabod bod nhw'n frwnt yn y lle cyntaf, a ddawn ni at hynny mewn munud. Ond maen nhw eisiau dangos trwy'r pethau dwi'n gwneud, dwi'n lan. Dim ond bod fi yn golchi fy nwylo i, fyddai'n lan. Dim ond bod fi ddim yn ei mwy na 1000 o gamau y dydd ar y saboth, byddai'n iawn, byddai ddim yn pechu Duw. Hynny yw, mae gyd ynglyn â'u gwaith nhw, eu ymdrechion nhw. A falle bod ni ddim yn meddwl yn y termau yna, ond mae'n hawdd iawn slipo i'r un math o feddylfryd heddi a meddwl mae beth dwi'n i'w wneud sydd yn gwneud fi'n iawn gyda Duw neu sy'n plesio Duw, neu beth fi'n penderfynu sydd yn iawn. Na, beth mae Duw yn dweud sydd yn iawn yw'r ffordd i anrhydeddu a plesio Duw a gogonefu Duw, a dim byd arall. Beth i ni'n gwneud os i ni'n dweud bod ni'n gwybod yn well na Duw, yw dweud bod ni'n bwysicach na Duw, neu'n uwch na Duw, a dydyn ni ddim. Duw yw'r arglwydd pob peth, arglwydd y bydysawd, y greadigaeth gyfan, mae uwch yn pen yn ei gyd. Mae rhaid i ni blygu iddo fe. A felly mae'n mynd Duw, a gair Duw, a beth bynnag arall wedyn, actually lawr fyna rwle, mae'r isel chi'n gallu, beth bynnag i ni'n meddwl wedyn. Nid y ffordd arall rownd. Ond oedd y Phariseaid yn dweud, gall gair Duw fod fan hyn rwle, ond mae'n syniadau fi yn dod i'ch ben. Nawr, pan bod fi'n pwyntio hyn mas i ni, mae'n sicr yn bosib i ni fod yn Phariseaidd heddi. Chi'n gweld, yn ein eglwys ni, mae yna lot o bethau dyn ni'n mynd i fod yn gwneud ac yn ymwneud â nhw fel pob math o ddigwyddiadau gwahanol, a mae'n bwysig bod ein traddodiadau ni beth yn mynd yn groes i ddechrau, i beth mae'r gair yn dweud, ond yn bwysicach na hynny, os nag yw nhw'n help ac yn pwyntio at air Duw a gogoniant Iesu Grist, dylen ni ddim wneud nhw'n y lle cyntaf. Mae'r pethau dyn ni'n wneud i fod hyrwyddo gogoniant Iesu Grist. Pwyntio at, denu eraill at ogoniant Iesu Grist. Nid y ffordd arall rownd, hynny yw tynnu ffwrdd o ogoniant Iesu Grist. A dyna beth mae Iesu'n dysgu'r disgyblion. Os ych chi'n golchi'ch dwylo, chi'n awgrymu nawr bod chi'n lan. Yr awgrym, gyda llaw, mae'n iawn, os mae mam a dad yn dweithio chi olchi dwylo cyn bwyd, gnewch e, okay? I ddechrau off. Nid dyna'r pwynt. Ond fan hyn, oedd e'n broblem. Oedd e'n well bod y disgyblion ddim yn golchi dwylo. Oherwydd eu tystiolaeth nhw wedyn yw, dydy golchi fy nwylo fi ddim yn gwneud fi'n lan. Chi'n gweld y pwynt? Dwi ddim yn lan oherwydd bod fi'n golchi dwylo. Dim ond Iesu sy'n gallu gwneud fi'n lan. Dyna beth maen nhw eisiau dangos. A mae'n bwysig gyda ni, chi'n gweld wedyn, bod ni'n ystyried, beth bynnag yw'r traddodiadau'r arferion sydd gyda ni, ydyn nhw'n tynnu gogoniant i ffwrdd o'r arglwydd Iesu, neu'n awgrymu rhywbeth hyd yn oed am yr arglwydd Iesu sydd ddim yn wir. A felly dwi eisiau annog chi, yr wythnos yma yn enwedig nawr,
gan bod hwn yn ffres yn ein meddyliau'n calon, yn ei ofyn y cwestiwn yna, yn ein eglwys ni, os da unrhyw beth dyn ni'n ei wneud sydd yn tynnu gogoniant i ffwrdd o'r arglwydd Iesu. Os da unrhyw beth dyn ni'n gwneud sydd ddim yn pwyntio at ogoniant Iesu Grist, neu sy'n tynnu i ffwrdd, dylen ni ddim bod yn ei wneud e. Mae eisiau ni sicrhau yn ein bywydau ni wedyn. Nid jyst yn ein eglwys, ond yn ein bywydau ni. Ydy'r ffordd dwi'n byw, ydy'r pethau dwi'n ei wneud yn awgrymu bod hynny ar clod i'r arglwydd yn pwyntio at yr arglwydd, neu yn tynnu i ffwrdd. Gweddiwch am ddoethineb, gweddiwch am ddirnadaeth i allu gwneud hynny. Mae'n bwysig bod ni ddim yn gosod safonau sydd ddim yn y Beibl. Bod ni ddim yn dweud pethau. Dwi ddim rili eisiau mynd ar ôl esiample i wedi gwir, achos weithiau mae pobl yn gallu dal ar yr esiample wedyn. Ond beth bynnag yw'r pethau yna. Meddylwch am pethau sylfaenol. Fel os bydde rhywun yn dweud wrthych chi, mae rhaid i chi bleidleisio dros yr un plaid, ac os nag chi'n pleidleisio dros y plaid yna, chi ddim yn Gristion. Wel, nonsens. Nonsens. Dyna y fraint o gael bod mewn eglwys gyda'n gilydd yn ceisio gogoniant Iesu Grist. A felly gweddiwch, sicrhewch mai hwn yw eich llinellau chi, y Beibl. Os nag yw e mewn yna, peidiwch ei wneud e. Sicrhewch eich bod chi'n anrhydeddu Duw. Mae Alistair Begg yn gosod e fel hyn. We should have a small T for tradition and a capital S for scripture. Mae'n ffordd da o gofio fe. Small T for tradition, capital S for scriptures. Okay? Bwysig iawn bod ni'n cofio hynny. A dyna'r peth cyntaf te. Yn y frwydr yma rhwng traddodiad ac ysgrythyr, yr ysgrythyr sy'n fuddigol, bob tro. Yn ail te, tu fewn a tu fas. Nawr, os newch chi sylwi yn y darn, mae Iesu wedi bod yn siarad, wedi cael ei amgylchynu gan y Phariseaid. Ond nawr mae'n tynnu ffwrdd o'r criw bach yna, a mae'n siarad gyda'r dyrfa gyfan nawr. Mae'n newid tact chydig bach. A mae'n cymryd y cyfle nawr, falle bod rhaid nhw wedi bod yn gwrando mewn, falle bod e'n poeni bod pobl yn gwrando mewn ac yn clywed pethau. Dyna'r awgrym i fi. A mae Iesu nawr, fel y bugail da yw eisiau gwarchod ac eisiau bwydo ac eisiau arwain ei ddefaid y dyrfa yma at borfa da. A dyna beth mae'n neud, at orffwystra. Mae'r Phariseaid ar y llaw arall, heb fugail, maen nhw dan bwysau'r gyfraith, a maen nhw'n byw ar scraps eu traddodiad. Dyna'r gymhariaeth, os liciwch chi. Mae Iesu eisiau pwyntio mas i'r dyrfa, peidiwch â bod fel rhain. Dewch at Iesu, gorffwyswch yn Iesu. A dyma beth mae'n dweud, yn syml. Nid rhoi rhywbeth i mewn i'r corff sydd yn gwneud y corff yn front. Beth sy'n dod mas o'r corff sydd yn gwneud y corff yn front, neu mewn gwirionedd beth mae'n dweud fan hyn yw, nid y broblem yw beth chi'n bwyta, fel petai rhywbeth yn gallu gwneud chi'n front, y broblem yw bod chi'n front yn y lle cyntaf, a mae beth sy'n dod mas ohonoch chi yn dangos i chi fod y galon yn front. Mae'n adlewyrchu cyflwr y galon yn y lle cyntaf. Chi'n gweld, oedd y Phariseaid yn poeni lot mwy am beth o'n nhw'n edrych fel. Bod nhw'n edrych yn lan, edrych fel bod nhw'n dilyn y rheolau. Y broblem oedd, o nhw, a oedd y disgyblion, o problem yn y galon yn y lle cyntaf. O'n nhw'n front cyn dechrau. Pan bod nhw'n poeni am gael eu halogi, pan maen nhw'n front yn y lle cyntaf, yw'r pwynt mae Iesu'n gwneud fan hyn. A mae'n dweud y ddameg fach syml yma, a wedyn, os chi'n cofio gyda'r damhegion, o'n i'n dweud hyn pan o'n i'n edrych ar y damhegion, mae yna stage arall fel arfer, lle wedyn mae y disgyblion rhan fwy ar amser wedyn yn dod, dyw pobl ddim yn deall y ddameg, ond mae rhai sydd â syched yn dychwelyd, yn dod nôl at Iesu, ac yn dweud, fi eisiau gwybod mwy. Beth wyt ti'n golygu gan hynny? Maen nhw eisiau deall ymhellach. Yr un peth yn digwydd eto, mae'r disgyblion yn dod, a mae Iesu'n esbonio eto. Mae'n dweud, ydych chi'n dal yn mor ddiddeall? Nag yw'n obvious i chi? Dylen nhw bod. Ond i welwch na all dim sy'n mynd mewn i rywun o'r tu allan ei halogi, adnod 18. Oherwydd nid yw'n mynd i'r galon, ond i'w gylla, ac mae'n mynd allan i'r geidi, fel y cyhoeddo ddef. Felly y cyhoeddo ddef sy'n i'r holl fwydydd yn lan. Ddim yn dweud dyw bwyd ddim yn effeithio'r eich galon chi. Nid hynny yw fel petai gormod o bwydydd ffati, mae hwnna'n gallu effeithio'ch calon chi, pwydwch a camddeall beth mae Iesu'n dweud. Mae eisiau bwyta yn gall.
Ond chi'n deall beth mae Iesu'n dweud. Nid beth sy'n dod mewn i'ch ge chi sy'n effeithio'r fryntni eich calon chi. Beth mae'n dweud yw, edrychwch ar eich calon chi. Sut ydych chi'n edrych ar eich calon? Edrychwch ar beth sy'n dod mas ohonoch chi. Edrychwch ar beth sy'n dod mas o'ch bywyd chi. A beth yw'r pethau yna mae Iesu'n dweud? Adnod 20. Chi list hyfryd i ni gadarllen. Yr hyn sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n ei halogi. Oherwydd, o'r tu mewn, o galon dynion fyna, pobl, humanity, y daw allan feddyliau drwg, piteinio, lladrata, llofruddio, godinebu, trychwantu, anfadwaith, twyll, anlladrwydd, cenfigen, cabledd, balchder, ynfydrwydd. O'r tu mewn y mae'r holl ddrygau hyn yn dod ac yn halogi rhywun. Yr hyn sy'n dod allan o rywun sydd yn gwneud nhw'n ffront. Nid yn llythrenol, o hwnna mae'n dangos cyflwr ein calon ni. Mae drygioni sy'n dod mas yn adlewyrchu'r ffaith yn bod ni ddim yn iawn yn ein calon ni. A felly beth mae Iesu'n neud? Mae'n tynnu'r spotlight oddi ar arferion allanol, a mae'n gosod spotlight ar galon pob un ohono ni bore yma. Pob un ohono ni. Mae'n dweud, os chi'n edrych ar beth sy'n dod mas o'ch bywyd chi, o'ch calonau chi, dyna sy'n dweud wrthych chi beth yw cyflwr eich calon chi. Pob un, heb os, i ni'n frwnt. Mae'r disgyblion yn frwnt, mae'r phariseaid yn frwnt, dyn ni'n frwnt. Wrth natur, dyn ni'n bechadurus. A mae rhaid i fi bwysleisio hyn. Dyn ni'n byw mewn adeg, mewn cyfnod, mewn cymdeithas ar hyn o bryd, lle mae Cristnogion wir yn cael eu temtio i fod eisiau dweud wrth bobl, chi'n iawn fel ydych chi. Mae popeth yn oce. Peidiwch â poeni. Mae Iesu'n caru chi fel ydych chi. Nawr, mae modd troi hwnna, twistio hwnna, pob math o ffyrdd. Ond jyst i ni ddeall y pwynt o beth mae Iesu'n dweud fan hyn. Mae pob dyn, beth aw o galon dynion yw y stwff yma. I ni gyd wrth natur yn frwnt ac yn bechadurus. Ond beth sy'n hyfryd yw, mae Iesu'n dweud mwy na hynna, nag yw e, yn ei efengyl. Mae'n dweud wrthyn ni, mae pob un ohono ni'n frwnt, ond allai neud rhywbeth am y peth. Allai eich glanhau chi. Chi'n gweld y tristwch fi'n credu yn ein dydd ni, fod pobl yn dweud wrth bobl eraill, chi'n iawn fel ydych chi, mae popeth yn oce, ond maen nhw'n gwybod yn eu calonau nhw, dyw pethau ddim yn oce. Maen nhw'n teimlo'n annigonol, dyn nhw methu delio gyda bywyd. Os ych chi'n edrych ar ystadegau, ddim bod fi'n mynd mewn i hyn, ond ar ystadegau salwch meddwl, anxieties, pobl yn teimlo'n annigonol, bod nhw'n methu delio gyda bywyd, bod nhw'n methu cyrraedd disgwyliadau pobl. Mae'n codi ac yn codi ac yn codi. Ar un neges, chi'n ddigon fel i chi. Mae popeth yn iawn, peidiwch â phoeni. Ond maen nhw'n gwybod yn eu calon, dyw pethau ddim yn iawn. Beth mae Iesu'n dweud wrthyn ni? Beth yw'r efengyl? Mae'n bwysig bod ni'n dweud hyn wrth bobl. Dwi ti ddim yn oce, ond mae Iesu'n gallu newid pethau. Mae Iesu'n gallu newid y galon di. A mae Iesu'n gallu darparu rhywbeth ar ein cyfer ni. Mae dim ond Iesu'n gallu gwneud. Sef rhyddid. Rhyddid o afel y gyfraith o ddisgwyliadau pobl eraill. Y rhyddid mae'r disgyblion yn dangos fan hyn. Sdim rhaid iddyn nhw olchi dwylo. Sdim rhaid cadw appearances lan. Achos mae Iesu wedi dangos iddyn nhw rhywbeth gwell. Chi'n gweld y pwynt? Sdim rhaid iddyn nhw boeni. Oherwydd maen nhw'n gwybod dwi'n frwnt, ond dwi wedi cael ein gwneud yn lan drwy ddod a plygu Iesu Grist. Dyna'r rhyddid sydd gan y Cristion. Dwi ddim yn perfformio i rywun arall. Dwi ddim yn ymddwyn fel rhywun da pan dwi ddim yn dda. Dwi'n bechadur sydd wedi derbyn gras a nerth yr ysbryd glân i fyw fel dwi'n byw. Dwi'n rhydd. Rhyddion fyddwch yn wir, mae'r gair yn dweud. Pan ych chi'n dod at Iesu Grist. Nawr, just disclaimer fyna, gyda sôn chydig bach am salwch meddwl ac yn y blaen. Dwi ddim am funud yn dweud, bod yn dismissive o salwch meddwl ac yn meddwl bod fi'n dweud, peidiwch â meddwl bod fi'n dweud, os oes gyda chi iselder, wel dod yn Gristion yw'r ateb. Mae yna bobl sydd â iselder, sydd yn Gristnogion hefyd. Peidiwch â cam ddeall hwnna. Gobeithio bod chi'n deall y pwynt. Y pwynt yw, mae pobl yn meddwl i bod nhw'n annigonol, yn meddwl bod nhw'n methu cyrraedd safon Duw. A mae hwnna'n cael ei adlewyrchu yn y twf yma, mewn salwch meddwl ac anxieties. Weithiau mae e'n glinigol a mae angen help proffesiynol wrth gwrs, ond mae dal yn wir i ddweud mae'r ateb yw Iesu Grist.
I bob un, yr ateb yw Iesu Grist. Yr ateb yw dod a profi rhyddid yn a thrwy Iesu Grist. Cael ein glanhau yw'r unig beth sy'n neud ni'n lan, nid smalio bod ni'n lan yn y lle cyntaf. A dyna beth i ni'n gweld gyda y geiriau yma mae Iesu'n ei ddweud. Dyw e ddim yn cuddio ein cyflwr ni mwyn wneud i ni deimlo'n well. A mae hwnna'n bwysig. Dyw e ddim yn cuddio pwy ydy ni. Mae'n dweud wrthyn ni, i ni'n front. Ond mae wedi dod mwyn glanhau, mwyn iachau cleifion. Mae wedi dod achos mae e'n dod â gobaith. Mae'n dod â achubiaeth. Mae'n dod mwyn cyfiawnhau y pechadur. Nid mwyn pwyntio mas ein bod ni'n front a wedyn mynd. Na'r gwaniaeth. Dyw e ddim jyst yn dod dweud, chi'n front, sa eisiau unrhyw beth i wneud â chi. Na, chi'n front a dwi wedi dod eich mwyn chi. Dyna sydd angen i bobl yng Nghaerfyrddin ei ddeall a'i glywed. Dych chi'n front, dych chi'n anigonol. Dewch ata i. Dewch a gewch chi o'r ffwystra yno fi. O ofynion y gyfraith, o ofynion dynion, o faich eich pechod chi. Dewch, plygwch, derbyniwch gen i. Profwch lendid, profwch fywyd newydd. Na chi fraint sydd gyda ni i'w dweud wrth bobl. I chi'n front, ond dwi'n gwybod am un sy'n gallu'ch gwneud chi'n lan. A felly gael annog ni i eto gweld Iesu a gweld esiampl Iesu ac yn gyntaf wedyn edrych ar ein hunain wrth gwrs yn y frwydr yma rhwng y tu fewn a'r tu fas. Edrychwch ar y tu fewn, edrychwch ar y galon. Chi'ch hunan i ddechrau a gofyn, wel, ydy'n halon i'n front? Ydw i'n gweld brynti fy mhechod i? Nethon ni ddim edrych ar yr rhestr, ond allwch chi fynd nôl atyn nhw, a gallai sicrhau bod yna rai o'r pethau yna, falle pob un o'n nhw i rai o'n ni, yn wir amdano ni, y pethau yna sy'n front yn ein calon ni. Ond y pwynt yw, mae pob un yn front, dyn ni angen edrych ar ein calon ni'n hunain, ond dyn ni hefyd angen gosod spotlight ar galonau pobl eraill. Y nerth a trwy ras, yr ysbryd glân, a gweddio a bydd pobl yn gweld, gweithio i cyflwr nhw ma na obaith. Allwn ni ddim cuddio hwnna, allwn ni ddim glastwreiddio water down yr efengil, mae angen i ni stico ato fe. Oherwydd, y funud i chi'n dweud wrth bobl, paid â poeni am fel wyt ti. Dyna ni, maen nhw'n meddwl i bod nhw'n lan pan dyn nhw ddim yn lan. Fel y Phariseiaid. O'n nhw'n meddwl bod nhw'n iawn achos bod nhw'n golchi dwylo. Nonsens. A felly rhai cwestiynau i ni ystyried wrth gloi. Beth yw'ch llunyn mesur chi? Sut ydych chi'n mesur y pethau chi'n neud yn eich bywyd? A'i gair Duw sydd yn siapio ein bywydau ni, beth i ni'n neud, sut i ni'n byw? Neu ydyn ni'n siapio gair Duw o gwmpas y ffordd dyn ni'n byw? Mae hwnna'n demtasiwn mawr, os i ni'n onest, bod ni'n trio ffito gair Duw a beth mae Duw yn dweud wrthyn ni'n neud o gwmpas beth i ni yn neud yn barod a beth ni moyn neud. Yn ail, beth yw ein concern ni, y tu fewn neu'r tu fas? Edrych yn dda, edrych yn ddiwiol, edrych yn fel y Phariseiaid, poeni am bod pobl eraill yn gweld bod ni'n lan. Mae hwnna'n broblem hefyd. Yn gyntaf, dyn ni angen gofyn y cwestiwn, beth mae Iesu'n gweld pan mae'n edrych ar ein calonau ni nawr? Ond yn ail, ydyn ni'n dangos hwnna i bobl eraill yn ein calonau ni? Ac yn ola, beth yw ein concern ni dros eraill? Chi'n gwybod, oedd hwn yn her i fi, os dwi'n onest. Os fydden ni o gwmpas y Phariseiaid, a fydden ni'n boddran fi bod nhw'n bod fel maen nhw'n bod. Hynny yw, bod nhw'n ymddwyn fel petai nhw'n dod â gogoniant i Dduw pan dyn nhw ddim. Chi'n gweld, o'n nhw'n pregethu efengil o ddim yn efengil o gwbl. Ac o'n nhw'n dirymu gair Duw. So nhw'n dweud, fel mae rhai pobl yn dweud heddi, pethau fel, dim ond i chi fynd i'r capel, fyddwch chi'n iawn. Mae'n chi'n neud pethau da, fyddwch chi'n iawn. Mae sawl ffordd i'r nefoedd, paidwch yn poeni, fyddwch chi'n iawn. Ydy hwnna'n boddran ni, bod pobl yn dirymu gair Duw. Y cam cyntaf yw gweddio a bydd e. Ond yn ail, gweddio drosti nhw. A'i herio nhw. A'i dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Ond yn fwy na hynny, weithiau hefyd i ni eisiau gweld term Saesneg behavioural reform. Right? I ni eisiau fod pobl yn cwmpas ni yn acto fel ni, achos wedyn bydd bywyd yn rwyddach. Bydde bywyd lot rwyddach achos bydde pawb yn ymddwyn fel ni. Hynny yw bod ni'n newid y tu fas. Gweddiwch y byddwch chi'n poeni gymaint mwy am pam fod nhw'n bod fel maen nhw ar y tu fas,
oherwydd bod rhywbeth yn bod ar y tu fewn. A bod chi'n gweddio arglwydd newydd i calon nhw. Os beth sy'n angen yw calon newydd, ynddo fe? A beth sy'n angen arnyn nhw? Cael ei geni o'r newydd, calon newydd. Pam fod y disgyblion ddim yn golchi dwylo? Os dim rhaid iddyn nhw, a dyn nhw ddim eisiau rhoi'r awgrym i bobl eraill fod golchi dwylo nhw'n gwneud nhw'n lan. Yr un peth gyda ni te, gweddiwch y bydd y pethau dyn ni'n gwneud yn dod â gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Diolch i'r arglwydd am lanhad. Diolch bod e'n glanhau ein calon ni. Diolch bod e wedi gwneud e unwaith ac am byth. Amen.